Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya, Teungku Anwar Sanusi Channel. Hari ini saya akan membaca sebuah puisi atau hikayat yang saya tulis sendiri dengan tangan sendiri. Thôn 1976 awai phôn that Aceh meupaloe. Jak peumeurdeka nanggroe Aceh mulia. Phôn dipeugah keu meurdeka nanggroe, padahai óh dudoe laén calitra. Hasan Tiro geudeklarasi prang, mandum talawan Indonesia. Meuribée-ribée nyawöng rakyat teukorban, padahai prang eu rakan mita beulanja. Rata podium dijak peudato, dipeugah adoe Aceh karab meurdeka. Sibak rukok teuk ka seuleusoe, padahai rukok beusoe hana trok teuka. Bak thôn 2005 ka jitueng damé, lheueh meuribée maté di bansa. Lheueh nyan disampôh lom ngon ié raya teuka. GAM dituka jeuet keu KPA, dipeugah cara tacok meurdeka. Padahai teungku mandum nyan sandiwara, peureuté panglima mita beulanja. Di Malik Mahmud geuduek keu wali dalam propinsi wilayah Indonesia, peureuté panglima dibi jabatan, mandum awak GAM ka bicah banja. Partai dipeudong meumacam bagoe, rakyat lam nanggroe hana soe kira, peujuangan rakyat dikhianati, peureuté biek Yahudi tan ingat keu jasa. Digok-gok bahu ka deungon rakyat, ka keunong kueh mangat bak Indonesia, sampoe 'an jinoe mantong meulumpoe, dum rakyat nanggroe mabök meurdeka. Ka seb hai teungku neupeungeut rakyat yoh goh malaikat jak jeumput gata. Jadi, syedara meutuwah, 'oh noe mantong hikayat nyang lôn tuléh nibak uroe nyang meubahgia nyoe. Meulalui hikayat nyan lôn neuk peutrang saboh harapan, bahwa harapan masa dilée geutanyoe tapreh-preh keumeurdekaan nyang ka dipeujuangkan lé Geurakan Aceh Meurdeka watée nyan. Tapi sampoe 'an jinoe harapan nyan hana trok, syedara meutuwah, bahkan le that GAM-GAM ka meusaboh deungon NKRI, Aceh ka damé na cit lom daripada awaknyan digok-gok bahu ngon rakyat droe jih, syedara meutuwah. Nyan ban jinoe kiban tarasa rakyat, syedara meutuwah, tieb-tieb thôn rumoh duafa rakyat di-cancel lé peumeurintah. Padahai di dalam DPRA nyan na cit disinan awak-awak GAM awai, tapi hana soe pakoe, hana soe teunteueng, hana soe bantah, syedara meutuwah. Meunan kheueh nyang lôn peugah dijok harapan keu rakyat, tapi mandum-mandum nyan sirna, syedara meutuwah. Jadi, hana peureulée lé lôn peugah panyang-panyang that, mandum droeneuh ka neuteupeue bahwa Aceh nyoe memang teungoh sakét jinoe, teungoh sakét. Adak na peuwakilan-peuwakilan droeneuh nyang neupiléh neuduek bak dewan nyan hana arti, syedara meutuwah. Diwakili droeneuh untuk ipajoh mangat sagai nyan, diwakili droeneuh untuk iéh mangat sagai, diwakili droeneuh untuk jimeuseunang-seunang ngon péng APBA sagai nyan. Laén hana leubeh daripada nyan. Hana diwakili droeneuh nyang teungoh susah, hana. Susah-susah laju inan. Nyan ban syedara meutuwah. Hana meuteumeung pike nyan syedara meutuwah. Nyoe beutôi meuteumeung pike han ji-cancel rumoh 3300 sekian keu ureuëng gasien, tapi beulanja peumeurintah gila-gila diplot syedara meutuwah. Untuk bloe cancel mantong leubeh daerah 80 miliar untuk bloe peralatan kantô syedara meutuwah. Ka jeuet lah. 'Oh nan mantong. Seumoga geutanyoe mandum beugeupeulindoeng lé Allah Subhanahu wa Taala, dan insya Allah Akan lôn cipta lom hikayat-hikayat atau syair-syair di kali nyang laén, atau pantun-pantun di kali nyang laén. Semoga nyang ka neukalon video nyoe bèk tuwoe neu-like, comment and subscribe video lôn leubeh, agar lôn leubeh gèt lôn meubuat video. Sekian lôn akhiri, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.